Halo teman-teman, kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar dengan menggunakan 5 cara berikut ini. Pertama, saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa pakai tisu untuk menutupi hidung dan mulut kamu. Kedua, buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu, maka bisa menggunakan lengan bagian dalam kamu seperti ini. Ketiga, kamu juga bisa menggunakan masker dalam keadaan batuk atau juga bersin. Keempat, segeralah untuk cuci tangan di air yang mengalir dengan menggunakan sabun atau cairan antiseptik yang berbasis alkohol. Kelima, jangan membuang ludah dan dahak di sembarang tempat. Itulah 5 cara etika batuk dan bersin secara benar. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, kamu ikut membantu mengendalikan penyebaran virus di sekitar kita.